Suured tordid algud täna hommikul Terevisioonis. Nädalavahetusel pühapäeval on emadepäev ees ja kes siis ei plaaniks ühte mõnusat magusat suutäit. Täna hommikul valmistame siin juhtivate spetsialistide kaasabil ette 10 torti ja saadame need saate lõpus koolidesse, õpetajate tubadesse, sinna, kus on siis tegelikult ka emadepäeva. Ma arvan, ühed peategelased, kes tegelikult on ju sageli meie laste emad. Ehk on ka kindlasti nende seas isasid. Ja ehk mees õpetajad ja loomulikult on need tordid ka neile rõõmustamiseks mõeldud. Aga nii, Liia, ole hea. Hakkame nüüd siis pihta nendest tortidest, mida me siin järjest teeme. Ja ma saan aru, et vaatame kõigepealt seda retsepti, mida on planeerinud Ragne. Mis torts on? Ja Ragne räägib oma tordist, siis, sest ta praegu tort on külmas, ma sain aru. Ja. Ma vaatan, et sul on nagu selline salat, lihtsalt koosneb siin rohelisest natukene šokolaadi, trüflit ja pähklid hoopis. Ja et kus on siis kook? Ja. Tegelikult see kook, mida ma tegin, on Nutella juustu kook ja see on tohutult lihtne. Seal on põhi valmis teha ja täitisid oma vahel ära segada. Ma viisin juba selle tegelikult külma tahenema. Mm-hmm. Et nüüd ma siis panen põhirõhu kaunistamisele. Et tõesti, kook on hästi mõnus. Kellel on väiksed lapsed, võtke lapsed endale kaasluseks ja saate seda kooki koos teha. Ja alguses muidugi tuleb anda selle tordi tegemise juures vanne. Et keegi ei söö seda Nutellat ära, no, mis tordi sinna siis põhja sisse peab käima. Ja tundub, et isegi mina natuke rikkusin seda. See on nii hea, et Nutellat, siis toorjuustu, suhkrut ja suts konjakit. Selge. Ja siis läheb see kõik sinna kaunistamiseks peale. Ja siia ma mõtlesin, et ma teen natukene, ehitan seda kooki kõrgemaks ja nüüd teen niisugused kaunistamisasjad, niisugused väiksed ettevalmistused ära ja läheb kookile ja kook ongi valmis. Mis on roheline ka sinna juurde? No ma mõtlesin, et tüümian sobib tohutult hästi šokolaadiga ja paneme selle ka sinna juurde. Väga tore. See oli siis tort number 1. Läheme tort number 2 juurde ja siin on, Marili, siin on juba suur pintseldamine plaanis siia käsi. Ma tean, Marili hästi hoolsalt ja tegutseb siin. Millega pintseldad? Ma pintseldan musta tee ja vana Tallinna seguga seda torti. Et selles mõttes on see selline nagu täiskasvanute tort. Rohkem täiskasvanute tort. Ja, aga et kui nagu alkoholiga, aga lihtsalt jälle, et see on nüüd lapsed ka sööga, samast annab väga mõnus nüansi. Nii, aga ütle mulle, ole hea. Tordi põhi ma näen, sa oled selle küpsetanud ilusesti. Ja. See on nagu klassikaline. Täiesti klassikaline, täiesti puhastest naturaalsetest toorainetest, muna, suhkur, jahu, nii nagu ta ikka läheb või ka. Ja selle ma küpsetasin valmis ja siis kreemiks läheb nüüd, siin on sellise ka vana Tallinnas väikese supluse teinud kuivatatud ploomid, on siis segatud toorjuustu ja kondenspiimaga. See läheb siia vahele kreemiks ja pärast ma kaunistan veel hakitud pähklite ja appelsinikoore ribade ja selliste kauniste värviliste asjadega selle tordi. Kui me nüüd prooviksime hetkeks mõelda, et seda vana Tallinnat saab millegi asendada, mis see võiks olla? Seda ei pea asendama, selle võib lihtsalt siit välja jätta. Või mingit näiteks essentsi lisada, siia rummi essentsi, et see töötab ka väga hästi. Selge, ja kaunistuseks peale läheb pärast? Lähevad pähklid, appelsinikoore ribad, natuke rohelist münti ja tuleb selline armas lihtne kaunis koogike. Väga tore. Aitäh sulle, Marili. Soovime sulle siin jõudu ja jaksu ja läheme vaatame siin veel järgmist blokki, sest nii saab seda nimetada. Siin on kaks torti ühe hoobiga. Tiramisu blokk. Mulle tõesti väga maitseb tiramisu ja lihtsalt tuli valida ju mingid tordid, mida kannatab transportida ja mida saab ka paari tundi pärast süüa, siis tänu sellele tiramisu on üks nendest ja ongi kaks valikut. Üks küpsistega, üks biskviidiga, loomulikult oma tehtuga ja tegelikult väike vahe on ka kreemides, aga seda juba saab raamatust uudistada. Nii, või siis ka praegu korra kuulda. Nii, sinul on biskviidiga tort ja mis siit siis, mis, kuidas valmi? Tavaline jälle biskviit nagu Marilisegi ja siis on toorjuustust munakollasest vahukoorest tehtud kreem. Ja ka kohviga ilmutatud, kus on Vana-Tallinn sees. Vana-Tallinna hirmu kohta võin öelda niimoodi, et kui see sutsuks keemalaste maha jahutada, siis see alkohol on sealt kadunud. Alkohol lendub, aga maitse jääb kõik alles. Kui palju sinu tort nüüd erineb sellest, mis me siin teeme? Natukene ta erineb. Erineb muidugi põhja poolest. Et kasutan siin neid ehtsaid nii-öelda tiramisu tordi küpsiseid, savojardi küpsiseid. Ja tänu sellele on seda hirmus lihtne kokku panna, sest et tegelikult on vaja ju ainult valmis meisterdada kreem.
ja kaunistamisest rääkides, minul on üks küsimus, kui mõni loodusõpetuse õpetaja praegu vaatab saadet, et mis taim see on? Või? Maitseb hästi, aga ei tea, mis siis on. Täitsa ilusasti, maitseb hästi ilus, näeb välja oma aias korjasin ja äkki keegi oskab öelda, mis see on, et kas me võime teda ka tordi peal kaunistamiseks kasutada? Nii, lugupeetud loodusõpetajad, antke meile palun teada, kas me võime seda kaunistuseks kasutada või mitte. Saate jooksul enne kui esimene tund. Jah, paarikümne minuti pärast algab, nii et ega jõuab ilusasti enne kooli minekut. Aitäh teile, mõne aja pärast jätkame siit. Emadepäeva eelne televisioon täna hommikul suure tordi talguga. 10 torti on plaanis täna hommikul valmis teha. Paarist oleme juba rääkinud ja suure aitäh kõigile, kes tundsid ära selle taime. Mis unusti sinna? Lepiklill oli see ja me otsustasime, ma ei saa, kas me otsustasime panna seda tordi peale või mitte. Ikkagi paneme, sest et ainult seemned on mürgised. Praegune on väga hea ja tervislik, aitab kaasa kopsu haigust ja kõikide, mille vastu. Nii, aga teiste tortide juurde nüüd, Liia, ole hea, astu siia lähemale. Mis on need järgmised tordid, kellega sina sõbraks saame? Ühes tordi raamatus kindlasti peab olema üks Pavlova, aga selle Pavlova teeb eriliseks siis granadillist keedetud hapukas kreem, kus on ka natukene muna ja võid. Mm-hmm. Ja siis peal on toorjuustu vahukoore kreem, eks ole? Jah. Õnne. Jah. Nii, Õnne, aga räägi natukene lähemalt, mis meil on nüüd siin, kuidas see asi koos käib? See asi on väga lihtne teha, kui ta endale korra raamatust üle vaadata ja mina väga armastan Pavlovaid. Et Pavlovaid täna on tehtud sellisel kujul, aga võib teha ka väikesed portsionid. Siis kes ei oska granadilikreemiga mihkit nagu kokku keeta, see võib kasutada ka toredat tapud moosi. Või siis teha sidrunikreemi, kasutada erinevaid marju, et hapu ja magus sobib hästi kokku. Mm-hmm. Aga muu, ütleme, see, kellel on nagu see Pavlova tegemine juba käpas, et siis see siit nagu tulebki. Siit tuleb kogu aeg juurde aretada. Tavaliselt mina teen sellest, mis sügavkülmas on võtta. Et muna on ikka alati ühel tordimeistril kodus, natukene kreemi leiab ka ja siis on ainult marjade valik. Ütle nende jaoks, kellele tundub nagu Pavlova tegemine tohutu mässamine ja keeruline asi, mis enamasti lõpeb fiaskoga, pöldin ütlema peaaegu, et freskoga, eks ju. Et kuidas on mõned lihtsad nipid, et sellest olukorrast ikka puhta nahaga välja tulla? Oh, kui sa Pavlova teed? Minu jaoks on kerge. Ja kui ei, see sama, et mõnele meeldib niimoodi lusikaga laiali ajada, kui me sellest põhjast räägime, munavahtu, aga võib kasutada ka tüllekotti ja tülleteks ole ja võib teha sellised satsilised servad, jääb teistmoodi. Sa pead tundma nagu ahju. Sa pead teadma, et see vaht on korralikult kõvaks aetud, munavalge vaht. Ja pead tundma ahju, ei tohi ahju liiga kuumaks panna ja peab selle aja suhtes vaatama, et väiksed palvad tahavad väiksemat aega ja suurem palvavasi võtab rohkem aega. Ehk siis katsetamine ja lõpuks tuleb välja. Kreemi suhtes on niimoodi, et mõne jaoks on vahukoor nii ka raske, siis võib panna ka niimoodi üks ühele kohupiimaga segamine. Et mina endal kasutan tihti lugu kohupiimaga. Väga tore, aga lähme vaatame nüüd järgmise tordi juurde. Selle tordiga saab siia jäädakse ilusasti seda nüüd kaunistama dekoreerima ja siin mulle tundub täiuslik valge tort. Ja see on luksuslik porganditort ja Alice räägib nüüd lähemalt sellest siis, kuidas ta tegi seda. Et ta näeb küll praegu täitsa lumivalge välja, üldse mitte luksuslik, eks ju. Aga see on puhas valge, lihtsalt selline puhtus ja kuidas? Et nagu ema, nagu emade ema, päeva puhtus. Nii, nagu ema elgus ja kätte soojus. Just, täpselt. Ja ema meeles ehime luksuslikult, nagu ikka emad ka ennast ehivad. Et mõne aja pärast saab siis näha, mis ta tegelikult lõplikult välja tuleb. Et praegu on see luksus tal kõik seal sees, sest see need koostisained, neid on seal päris palju. Aga loe ette, mõned olulisemad, miks sinu porgandi koogi juures nüüd see eriline on? Naturaalne või, porgand, jahu, ma ei mäletagi, mis siin kõik, kindlasti suhkrut. Kreeka pähklit. Ja porgandit. Ja oluline on see, et see tordi põhi on lõigatud kolmeks ja teda on natuke immutatud ja on ka vahele pandud natukene mõrkjat apelsini koorega apelsini marmelaadi. Ja seda sama kreemi, toorjuustu kreemi, et siis ta jääb kokku selline luksuslik ja mahlane. Ja ühes tordist me jõuame nüüd kiiresti veel rääkida. Meil on täpselt minut ja see näeb välja nagu koer. Kas see meil ongi koer? See on jah, sefiiri koer. Mm-hmm. See on tegelikult hästi lihtsalt tehtud, et sees on tavaline rullbiskviit kohupiima vahukoore kreemiga. Mina armastan väga vaarikaid panna sisse, nii et siin on ka ohtralt vaarikaid.
ja peale siis sefiir ja siis oma fantaasiaga, mis sellest siis teha, sellest rullbiskviidist. Meie teeme praegu koera. Ja nüüd ja tegelikult see koer ju tekibki sellest lihtsalt, et sa kasutad seda massi siin, nii-öelda, et talle tekiks lõpuks see kaunis koera koju. Sefiiriga teeme siis kõik selle. No väga tore. See, kuidas ühte torti kaunistada ja mis moodi nende pritsidega hakkama saada, kuidas teha roose ja kuidas nii-öelda saada siis saada see tort tõesti erakordseks ja ilusaks, sellest räägime mõne aja pärast. Ja, aga ma tahan ka veel öelda, et see Firi koera minu raamatust ei leia, et see ongi, Maarikal tuli ka oma tordiraamat ja kõik need kaunistud, mis nüüd järgmises klipis on, ongi nagu Maarika pärusmaa. Et see on täiendus minu rullbiskviitidele, mis küll raamatus on. Eks siis selline edasiarendus. Ja ka mina saan täna koolitust, sest mina ei oska ka sefiiri koera teha. Olen ise sama põnevil. Väga põnev, väga tore. Suure tähtele jõudu endiselt tööle. Saame mõne aja pärast siis rääkida veel ka tortide kaunistamisest. Ja oleme tõesti torditeo juures tagasi, nii nagu sai lubatud, räägime nüüd pigem tegelikult tortide kaunistamisest. Ja täna tegelikult meie peategelased kaks tordiraamatud. Liia tordiraamatust oleme natukene juba rääkinud, sealt on need retseptid pärit, aga Maarika tordiraamat annab väga konkreetseid näpunäiteid selle osas, kuidas torte dekoreerida. Kuule, kas kuidagi stilistiliselt on ka võimalik öelda, et see on nüüd selliselt dekoreeritud tort, see on see ja see on see? Natukene võib küll määratleda ja, et siin on selline naturaalsem, võibolla loomulikum ilu, et siin on sellist rohkem loodud, rohkem käsitööd võibolla. Ütle kohe tordimeistrite moodi. Nii nagu sa oled. No nii, väga tore. Aga meil on paar torti nüüd rääkimata ja kui me vaatame just seda kaunistamise kontekstis, siis mida sa, Maarika, tahad siit nüüd välja tuua? Et minna tahaks seda välja tuua, et abivahendeid kasutades, kui ise ei oska teha, võibolla ka ostes saab, siis kaunistada. Näiteks oli siin üks raamat. See on Liia raamatust retsepti järgi tehtud apelsini, biskviit, karamelli täidisega ja siis siia peale on ta lihtsalt kujundatud niimoodi, et trükitud, söödav, suhkrupaber, soovi järgi saab panna siis pildi kujutise, võibolla laps joonistab pildi ja tegelikult on raamat valmis. See on tegelikult juba ka selline personaalne, kuna ta läheb ühele koolile ja siin on selle kooli laulusõnad peal. Mis masin see on? Kas see kuulub ka nagu sellesse tarkvara maailma, mida sina valdada tunned? Jah, et päris paljud tordimeistid on endale soetanud sellised värvipritsid, airbrushid ja selle abil saab natukene siis toonida nii-öelda monotüübist, monovärvist siis natukene kõrvale, et nii nagu ta seal annab, toob sellise teise dimensiooni sära või midagi veel juurde. Tahad öelda, see tordi värvimise pritsi masin on see seal, mis seal põrandal on? Jah, seda sellist sarnast aparati saab kasutada ka spray päevituse puhul, aga see on... kaks varianti, kas päevitus või tort? Mõlemad on tegelikult emadepäeva eel väga head. Jah, aga see on konkreetselt siiski toiduvärvidega kasutatud, et nii nagu see sefiirikoer, nii nagu siin raamatus on natukene tooni antud, et kõiki me ei pea tegema, aga vahel on hea sellist tära juurde anda. Mis värv see siis on, mis sinna peale läheb praegu? See on selline vedelvärv, söödav toiduvärv. Kui ta mind praegu sellega pritsiks, ma võiksin seista rahulikult suu lahti siin. Küll, pärast võiks ikka pesema minema, aga jah. Väga huvitav, väga huvitav. Aga räägi veel mingitest tehnilistest nippidest nõksudest. Alati on küsimus see, kui ilus tort see on ja millised roosid veel peal. Kuidas need roosid valmis saanud on? Roosidega nüüd siin hetkel minni tegelebki, et hea on kasutada sellised materjali nagu kas martsipan või modelleerimisšokolad. Ja siin teeb nii-öelda sellised mudiroosid käsitlemise. Mudi roos on selle asja. Ütleme, oleme kohandanud või mugandanud enda jaoks juba, et selline, kuna ta käsitsi tehtud on ja mudides mass tuleb kõigepealt soojaks saada ja elastseks, et siis saab niimoodi valmis teha. Aga süsteem on lihtne, selles mõttes on sul nagu sellised kettakesed või rattakesed ja sa alustad seest ja liigud välja poole, jätad neid nagu roosile sobivalt rohkem lahti kogu aeg. Jah, võibolla Minni räägib selle. Minni ole ja räägi meile, kuidas sa seda roosi siis teed? No võtadki teed. Lekkad üksed ketted, natuke mudid neid siit sealt ja siis sätidki need niimoodi kroon lähed. Kui sa oled valmis mudinud ja valmis sätinud, kuidas ta siis taheneb või kuidas ta oma, kuidas sa võid olla kindel, et see vorm püsima jääb? See šokolaad jääbki, et see on see kookosrasv ja šokolaad ja niimoodi ta jääbki. Aga kui tahaks teha nagu punast roosi või
ma ei tea, pruuni roosi, nagu sina oled teinud. Ja on erinevat värvi šokolaade ja seda saab samamoodi värvida toiduvärviga. No väga tore. Liia, on meil veel miskis tordist rääkida, enne kui me järgmine kord hakkame need ära saatma. Oh, kui kaunis kevadile, porgandi tort. Ja mis tema tort, millest oh, vabandust, jah, täpselt, mis su tordi all seal on, need roosid all, roosipeenar? No see on üks šokolaadisõbra unistuste tort, ma arvan, et see on kakaobiskviit, toorjuustu šokolaadikreem ja banaan on siin vahel. Kaetud on siis ka tumeda šokolaadiga. See on šokolaadiroosid ja šokolaadiliplikad ja kõik on ainult šokolaadist. No kõlab väga šokolaadis. Lisada, see on tõesti šokolaadisõprade lemmik, sest minu poiste lemmik tort on see ka. No väga tore. Me saame mõne hetke pärast siin minnijäämne seda torti siin kaunistama. Näeme, kuidas see roos ilusasti siin peal maandub. Kõrval on porganditort on mõnusasti saanud oma kuju ja ei jääge midagi üle. Mõne aja pärast vaatame siis grande finaalena, kuidas need kõik 10 torti on valmis rändama meie nende emade lauale, kes lapsed vastu võtavad siis, kui nad on kodust läinud ja oma koolipäeva alustanud. Kõik need 10 torti lähevad erinevate laste kas aedade või koolide õpetajate tubadesse. Emadest oleme meiega täna hommiku jooksul siin ju palju mõelnud, sest nagu te näete, 10 torti on saanud valmis ja Eesti, kuidas ma ütlen siis, juhtivad torti asjatundijad, kokandusrubriikide täitjad, ajakirjades, blogijad, raamatute kirjutajad on olnud need, kes siis Liia sinu uue raamatu järgi neid retsepte siin teinud on. No kui vaatad seda praegu, kuidas hindad ise kriitilise pilguga, mis kokku sai? Ma olen väga uhke kõigi tegijate üle, kes tõusid hommikul 6 ja tulid siia torte tegema koolidele emadepäevaks. Et kõik on väga-väga ilusad. Iga tordimeister on lisanud oma nüansi, mis teeb asja veel huvitavamaks ja põnevamaks kui minu raamatus. Nii et väikene lisateadmine sulle endale ka, et lähed koju ja võtad oma selle mõtted kokandusest ruudulise märkmiku välja ja saad sinna juurde mõtteid kirjutada. Ja kindlasti ja võib-olla mõne pildistaks hoopis üle praegu. Ja saaks et, veel uhkema. Saab raamatule saata uue lisapildi. No kui me kiiresti veel ütleme nendele ilisematele ärkajatele üle, mis tordid siin täna hommikul siis valmis said? Šokolaadibanaani, luksuslik porgandikook, Pavlova passionikreemiga, siis oli Nutella tort, Nutella juustutort, šokolaadipeseetort kohvikreemiga, kuivatatud ploomi toorjuustutort, kohupima rull, milles sai sefiiri koer ja kaks tiramisuud, üks küpsistega, üks biskviidiga ja see tore uhke raamat, see on appelsini põhjal karamelli kreemiga tort. See tegelikult on minu raamatus täiesti igav ümmargune tort, aga Maarika tegi sellest uhke raamatu. Nii et mõeldes natuke edasi saab ideid hoopis kaugemale veelgi lennutada raamatu ainetel ka. No sa olid väga tublisti, läbisid selle väikse tunni kontrolli, istu 5 tundsid kõik tordid ära väga kenasti. Aga meil on nüüd siin mehed, kes viivad need tordid koolidesse laiali ka. Mihkel, ole hea, astu lähemale. No tort, ma arvan, ei ole vist täitsa tavaline kuller teenuse kaudu liikuv kraam. Ega igapäevaselt ei tule ette küll, jah, et pärast läheb ümber või midagi siukest. Et... No, ja peab olema väga ettevaatlik. Kuulsid kohe, mis naised siin tegid, kohe erutusid selle peale. Tõepoolest see ümber ülemise jutt ei ole väga hea. Nii, aga mis selline kõige eksootilisem asi on, mis sulle meenub, mida kullerina teie firmas veetud on? Ega alati ei näe, mis seal sees on, õnneks või kahjuks, aga ma arvan, et üks huvitavad asju on elus mesilased näiteks. Elus mesilasi olete veetud ja saite hakkama? Saime hakkama. No siis saate, ma arvan, tortidega hakkama ka. 10 Tallinna kooli ja lasteaeda on siis need, kellele me teie meistrite tehtud koogid täna suurema heameelega saadame, sest nädala vahetusel on ees emadepäev ja loomulikult kõigile neile heas mõttes emadele, kes lapsed siis hommikul peale kodust lahkumist enda hoole alla võtavad, need tordid mõeldud on.